cresce a poco a poco questa è una storia fatta così vista in di vita, fatta in di casa tutta sta gente che parli marì sogno ogni notte una vita che tocca non dici niente manca sta voto non trovo niente, s'allarmo ogni voto però cresce a poco a poco e quando i voto si aggrappano a uscire che vuole e che canta mi esaggente tutte le parole buttate ovviamente tutte le promesse fumate con il tempo non dici niente nemmeno sta voto non trovo tempo, s'allarmo ogni voto però cresce a poco a poco tocca nei soldi, salzicca nei mani pure i pari e si scorda nei panni tutto avvicina senza rumore più annunciate a poco a poco tutto si gagne persino calore tutto si scorda, pure l'amore però cresce a poco a poco